Qaffasittunik takorluugaqartuaannarnikuuvunga. Takorluukkalli angussagaanni sukataartoqartariaqarpoq. Ukiut qulikkaat marlungajaat unammisartuunikuuvunga Kalaallit Nunaat sinnerlugu. Nunarput sinnerlugu unammigaangama tulluusimaarnerujussuaq qamani pigisarpara. Unammiffinni annerpaani tulluusimaaqalunga nunaga Kalaallit Nunaat mittarsaattarpara. Kalaallit Nunaanninngaanneerpunga, nunarsuarmi sumiluunniit unammigiartillunga nunarput nassartarpara. Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammisarpunga. Sisoraatinik unammitillunga nunara tulluusimaaqalunga nittarsaattuarpara. Assut iluaniinngilanga, sinaakkutit piiartarpakka. Umiarsuit aalajangersimavunga. Assammik arsartartuuvunga, mekaanikeriuvunga, kalaaliuvunga, uangaavunga. Takorluukkat suugaluarpalluunniit imminut ullorivippoq. Tunniutiinnanngisaannaruk. Tulluusimaarlutillu nunat nittarsaartarput. Aqqutissat naniuk, uummateqarfiit maliuk, nunat tulluusimaarutigalugu nassartaruk. Hello, hello. Hello, hello. Assammik arsarnermi kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut aamma Islandip U20-ni nunanut allanut unammisartuisa. Hello, hello. Ullut marluk ingerlaneranni aappassaa unamminissaannut malinnaassalluta maanna piareerpugut. Reykjavikimi timersortarfimmi unammineq pissaaq. Taakkulu unamminerisa KNR TV-mi takutinneqarsinnaanerat. Qujanartumik Islandimiut assammik arsartartut kattuffiat HSI suleqatigalugu tamanna piviusunngorsinnaalerpoq. Aakakkua kalaallit arsartui aappaluttortalinnik atortut Islandimiullu U20-ni nunanut allanut unammisartui uani unamminermi tungujortunik atisaqarlutik unammissamaartut. Arsarfimmut sassarput ilisaritinneqarnissaminnullu tassa piareerlutik. Kalaallit arsartui nummer 1, Maja Motzfeldt Skovgaard, nummer 2, Nuna Maria Lukassen, nummer 3, Andrea Heilmann, nummer 4, Anja Heilmann, nummer 5, Ivana Meinke Zeeb, nummer 7, Tanja Christiansen, nummer 8, Aila Pivi Knudsen, nummer 9, Pilunnguaq Rosing Wiele, nummer 10, Josefine Gadegaard, nummer 11, Aili Lukassen, nummer 12, Nivi Fly, nummer 13, Ivalu Bjerre, nummer 14, Katrine Fuglsang Mikkelsen, nummer 15, Nivi J. Petersen, nummer 18, Mia E. Rasmussen, nummer 24, Nadia Lundblad. Jakob Larsen sungiusaasuuvoq, målimiittumut sungiusaasuulluni Ulrik Winther Hansen, tagiartuisartorivaat Mina Houbo, taavalu holdlederiulluni Kuju Thorsteinsson. Islandimiut arsartui nummer 1, Augusta Tanja Jóhannsdóttir, nummer 16, Sif Hallgrímsdóttir, tassa taakku marluk målimiittuupput. Avalissimasut Isabella Sol Haukunsdóttir, nummer 2, nummer 3, Adela Irons Jóhannsdóttir, nummer 4, Astildur Jóna Thorhallsdóttir, nummer 5, Gudmunda Audur Guðjónsdóttir, nummer 6, Rakel Dorothea Augustsdóttir, nummer 7, Lydia Gunnfossdóttir, nummer 9, Sara Rón Gísladóttir, nummer 10, Bergrós Ásta Guðmundsdóttir, nummer 11, Emilia Ósk Aðalsteinsdóttir, nummer 15, Guðrún Hekla Trándadóttir, nummer 18, Ásdís Halla Jaðar, nummer 19, Birna Maria Unnarsdóttir, nummer 26, Dagmar Guðrún Pálsdóttir, nummer 27, Sara Lín Fróðadóttir. Sungiusaasuuvaat Þóra Rósa Stefánsdóttir, Halldór Stefán Haraldsson ikiortaalluni, aammalu ikiortitallit Sara Sif Gísladóttir, Brynja Ingmarsdóttir, Margrét Esselstadóttir. Inuiattut tutoqanarsuupput, maanna appinneqalerpoq. Islandimiut United erinarsuutaat. Inuiattut erinarsuutit atorneqareermata ilassereeriarpatalu tassa kalaallit arnat inersimasut kiisalu Islandip U20-ni nunanut allanut unammisartuisa unamminissaat aallarteriaannanngussaaq. Sisamanngormat unnukkut unammipput, taanna unammineq naligiiffiuserujussuuvoq. Qujanartumik unammineq taanna naammassimmat kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut 24-qaarlutik ajugaapput, Islandimiut 22-qaartut. Muminnermi målimik ataasiinnarmik nikingapput. Pissanganarpoq una unammineq qanoq naligiiffiutigiumaarnersoq aamma. Sisamanngormat sungiusaasuusut arsarnerup allanngorteriaqattaarnerani imminnut unammingaatsiarnikuummata Miilu ullumikkut aamma sungiusaasut iliuusissaat aamma malinnaaffigissallugu pissanganarsinnaannguatsiarpoq. Tassa qularnanngilaq aamma unammereernermi kingorna unamminertik video aamma isiginnaarsimassagaat suut iluarsisariaanersut. Kisianni kingullermik unammineq assut nuannerpoq. Sungiusaasut imminnut aamma unammeqataagamik taktikkip tungaatigut allannguisaqattaarlutik. Tamarmik iluaqutigisaminnik timeouternerat kingorna iluarseriagassat arlallit iluatseqattaarpaat kalaallit, taamaattorli aamma aappaani islandermiut aamma iluarsissat iluarserisaqattaaramik. Pissanganarpoq qanoq aallartissanersoq massakkut. Ullumikkut Nivi Fly kalaallit måliini isersimaqqaartuuniannguatsiarpoq. Nilliaqatigeereeriarpata unamminermilu aallarteqqaartuusussat avalariarpata takusinnaalerumaarparput kikkut isersimaqqaartuujumaarnersut. Sungiusaasut ilaannikkut aalajangersimasunik aallartittaqarneq, qanoq taasarpaat. Aallartittussat aalajangersimasut atorajuttarpaat, uani takussavarput taamatut aallarteqqissanersoq Jakob Larsen sungiusaasoq. Målimiittoq Nivi Fly, taava isuatungerpiaaniippoq Anja Heilmann, isuata tullianiilluni Ivana Meinke Zeeb, qeqqaniipput Nivi J. Petersen aamma Nadia Lundblad. Nummer 13-imik kiatilik Ivalu Bjerre, isorlersaalluni Andrea Heilmann. Islandimiut uani unamminermi tungujortunik kiateqarlutik aallartipput, tulanngalluni assersuineq kalaallit aallartissutigivaat. Unamminertik iluatsippaat, Astis Hala Jara isertitsisoralugu. Ippassaani aamma unamminerup aallartisimalaalernerani titarnerup killinganiittumut tunniussarneq Islandimiut iluatseqattaareeraat kalaallit taanna matuuminikuuaat, Takussavarput unammineq una ingerlatillugu qanoq ingerlassanersut. Pilunnguaq Rosing Vila nummer 9-mik kiatilik saassussinermi isersimaqataasarniannguatsiarpoq. Ivana, Ivana. Isersaartoq. Tassalu aamma kalaallit isertitaat siulleq Ivana Maike Zeebimit isertinneqarpoq. Uani takoqqilaassavarput, aap, islandermiut taamatulli aallarteqqipput. Målmandit anisillugu 7 mod 6 ingerlaannaq kontrami. Kingullermik iluatsilluagartik uani takussavarput. Nivi Fly, uani assiilluarpoq målimiittuusoq avalaqqammat misiliigaluarpoq. Iluatsinnaguli ippassaani marloraarnikuulluni. Suu. Aqqutaa nalunngilaa. Taava uani aamma maluginiassavarput. Kontrami kisimi målmandi anisittarpaa massakkut nalinginnaasumik saassussinermi målmandiortik anisinngilaat. Aamma Nivi Fly, Nivi Fly. Assiilluataartumilorujussuuvoq. Aallartilluarpoq. Assorsuaq. Tassa Islandimiut assersuisui tulanngallutik aallartissinnarlutik sassariartumisaartarput. Akunnattoortitseriaaneq taamaasillutik atortarlugu. Ivalu Bjerre isertitsivoq. Kalaallit taamaasillutik siuarput. Marloraarlutik Islandimiut ataaseraartut. Aamma tamatumuunakkut Islandimiut saamittaat isertitsivoq. Tamarmik marloraarlutik tassa isertitsisut allagartaat ippassaani nuissatinneqarnikuusoq massakkut Islandimiit assitaani isumaginnittunik maannamut suli nuissatinneqannginnami. Tamarmik marloraarput, kalaallit maanna pingasoraarput, Ivalu Bjerre aappassaa isertitsimmat. Ajorsariarami uku immaqa massakkut tarrisikkaat. Kinguaqqariaramik. Isuatungerpianinngaanniit. Aamma Nivi Fly. Assut aallartilluarpoq Nivi. Aamma målimiittuusoq avalaqqammat misiliigaluarpoq kisianni aamma taanna iluatsinnagu. Tassa maluginiarpasippaat uani. Uanilu Islandimiut isertitsipput. Birgus Asta Gummadsdóttir isertitsisoralugu tamarmik pingasoraarput. Aapinga nalunaaquttami takutsiarparput, minutsit tallimassaat maannakkut ingerlavoq. Anja. Ja, torrassuaq Anja Heilmann. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat kalaallit sisamaraarput. Uanilu Aila Bibi Knudsen arsaarsilluarpoq. Ivalu Bjerre. Målimiittuusoq siuaqqammat Ivalu Bjerre. Kalaallit tallimaraartillugit isertitsivoq, Islandimiut pingasoraartut. Uani maluginiarnarpoq Jakob Larsen arlaatigut immaqa videomik isiginnaagaqarsimasoq. Målmandertik anisillugu saassussiqataaraangata. Hallo, hallo. Uku Floridai Anniakkut Aila Bibilu pakasaaniarsarisaqattaarput backertik tigusaqattaarlugu, taamatut taktikkeqarpasipput imaassinnaavoq takullattaassagunarsigipput saassusseqataarnerata nalaani. Island maannakkut periarfissarsiorpoq. Nú er bara hávísindalegt tilraun ef einhver sem er að horfa á handboltapassann heyrir í mér. Nadia Lundblad ippassaani assersuinermi aamma ajunngivissumik suliaminit naammassinnilleqattaartoq nummer 24 kiatilik. Aamma uani assiilluarpoq aatsaaginnaq. Grænlands. Ísland er 20. Qeqqaniittut nukittunissaat pingaaruteqartaqigami. Titarnerup killinganiittup aqqutissiuariarnera Uataaniilli misiliiniat unitseriarnissaat eqqarsaatigalugu uani Islandimiut isertitsipput. Sisamaraarlutik kalaallit tallimaraaqqapput, minutsit arfinillit ingerlareerput. Ivalu Bjerre aamma isertitsivoq, kisianni isertitseriarnermini aporseriaasumik orlutinneqarluni, kisianni qujanartumik ajoqutigerpasinngilaa. Ivalu Bjerrep isertitaasa pingajuat. Sakkortuseriaqqissimavoq Ivalu Bjerre. Taamaappoq. Siuariaqqissimavoq arlaatigut. Nuannerpoq taamaattut takullugit. Paarsisigisaminnut toqqaannaq unammillersinnaalluartorujoreerluni suli unammillersinnaaneruleqqissimavoq. Taamaappoq. Antaria anigami naluara arlaatigut annersimanersoq. Kakkaak. Toqqallaavillugu. Tassa tunniussaq una kusanarluinnarpoq. Astrid Thora Jona Thorhallsdóttir isertitsisoralugu Island tallimaraarpoq. Grønland stiller upp. Stadig 6 point for Grønland. Aana misileqqilerpaat, siuarfigivaa. Ingerlaniaat. Aap. 2 minutes. Tassa aatsaaginnaq isertitseriarnerani sakkortuumik pineqareersoq. Sakkukinnerunngitsumik pineqarmat taanna minutsini marlunni anissitsinermut kinguneqartinneqarpoq. Amerlaneruneq qanormita atorniarpaat, ingerlaannarlu Jakob Larsen arsartumik taarsiivoq. Takussavarput taamatut ataatsimik amerlanerulaarnermi sungiusariikkat arlaat misilinnialerneraat. Aap, kingullermik iluatseqattagaartik aamma misileqqippaat. Aajuna. Aportaavoq Nivi J. Petersen. Sinaaniit immaqa tunisimasinnaagaluarpaa ammanerulaartoq annia. Aana aamma utoqqatserfigerpasippaa. Tassa taanna iluatsilluartarpaat, amerlanerussuteqarlutik atortagartik. Islandimiut målimiittortik anisikkallarpaat ataatsimik ikinnerulaarnerminni tunioraattut arfiniliusinnaajummallutik. Ai. Suu, sanimut ajakkamiuk qaangertereerluni. Strafferlutik isertitseriassapput akanna Maja Motzfeldt Skovgaard piariipallarpoq, taanna isumaqatigiissutaareersimarpasippoq, straffi pillugu siggartoqarniariartoq kiatimi aappaa peeramiuk. Aammalumi attoraluarpaa, kisiannili tamarmik arfinileraarlutik naligiilerput. Katrine Overtallimi aamma. Aajuna minutsit arfineq-pingasut sekundit 25 ingerlareertut nalunaaqutarsuarmi takutsiarparput. Katrine Mikkelsen, nummer 14, isersimatinneqalerpoq. Arsaq nipoqqutakkami unikkami. Titarnerup sinaanut uteriartortuusileraluarluni. Isertitsinermi suli maannamut kinguneqanngilaq kalaallit eqqarsaatigalugit arsartumik ataatsimik amerlanerulaarneq. Joo, Ivana annerpasikkami neriunniarta ajornerussanngitsoq aana paarlaqqulluni. 6-6 allt jafnt, eins og fyrr oqarfigerpasippaa. Sem fram fór á fimmta skvöldið. Nivi Fly. Nivi Fly. Tassa aallartilluartupajuuvoq. Island immaqa målinik marlunnik pingasunik maannamut siuaqqasimasinnaagaluarpoq. Periarfissat annertuut Nivi Flyp asserluaqattaagai pisimanngitsuuppata. Gæti átt von hér á spennandi leik. Það eru breytingar vissulega á íslenska liðinu. Til dæmis Arna Karítas. Ivana seeqquminik ippigisaqaqqammerami neriunniarta taanna ajornerusumik kinguneqassanngitsoq massakkut. Þurfa að stíga upp. Frábær. Grænlensk opnuðu Nadia. Línuna vel, fríkast náttúrulega, já. Fríkast. Illoqarpallaarsimasoq dommeri ussersorpoq. Pissittaavisoq. Aa, isertitsinera. Isertitsigaluarnera atortussaatinnagu sakattarneqarmalli kalaallit tunioraannertik tungissinnaallugu. Dommeri ussersorluartarujussuuvoq. Aap. Ilaalluartorujussuaq. Assersuisut eqqorsinnarlugit arsaq anivoq. Teqeqquaniit kalaallit aallartitsissapput, tamarmik arfinileraqqapput. Halda miðjublokkinni. Dommerit tallimat kivippaa. Ivalu Bjerre. Uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat kalaallit arfineq-marloraarput. Tallimassaa. Aa, tallimassaa. Taava killinganut tunniuteriagaq qujanartumik Aali Lukassenip una siulliuffigivaa. Ajugaaffigivaa paarsani. Tassa massakkut sillimaffigineqarpasippaat titarnerup killinganiit taakku marluunerat, matuneroqqarpasikkaat soorlu immaqa aamma isumaqatigiissutigisimasinnaavaat taannartaa matuneruniarlugu ullumikkut immaqa taava sinaaniittut fløjit ammaannerullugit. Ivalu Bjerre taamatut ingerlaannassappat Islandip qanoq iliuuseqarfiginiarumaarneraa aamma pissanganarsinnaavoq takussallugu. Aajuna. Nadia. Nadia Lundblad målimiittorli assiilluartorujussuuvoq. Aamma uterluarput sulili tamakkiisumik inissivigatik. Aajuna inissarsiissutaagaluarpoq annertuumik qujanartumilli isertitsinermik kinguneqarani. Tassa saassussisut assersuisut paarlaannerat uani atorluarlugu Islandimiut appakaannissamut periarfissarsilluaraluarput. Sjáum nývísindi sem númer 15 í hægri skyttunni, hún er rétthent, sem að Tassa 2024-mi Europami pissartanngorniuttoqarnerani Islandimiut U20-ni nunanut allanut unammisartuiarneq Europami pikkorinnerit qulit akornanniipput. Kisianni tassa U20-t aammalumi ukioqqortussutsit assigiinngitsut ukiumikkut nikittarput ukioqqortuallaalerlutik U20-niissinnaajunnaartut allallu eqqarsaatigalugit 2024-mi taamatut angusarissaartut taamanikkut 20-nik ukioqarrakkamik. Taamaattumik Islandip U20-ni nunanut allanut unammisartui maanna siornamut sanilliullugit arsartumikkut allannguuteqaalunnikuupput. Nivi Fly assiilluarpoq assersuisuni aamma ikiorneqarluarluni. Tassa aallartilluartungajuvoq. Tassa assiginerisa tallimassaa massakkut. Unammineq naligiiffiutigisoq kalaallit arfineq-marloraarput, Islandimiut arfinileraartut, minutsit 13-inngulersullu team timeout Jakob Larsenip piumasarivaa. Kalaallit minutsimi ataatsimi oqaloqatigiikkallalaassappput. Já, fínasta byrjun hér á þessum leik. Hörkuspenna. Qanormita uani allannguuteqassappat imaassinnaasoq. Periusissamik nassuiaavoq. Íslenska liðið aðeins betri. Allattarfiusaarannguaq atorlugu. Fyrri leiknum á föst á. Saassussinertik kingullertigut iluatsinngitsuullattaaramikku imaassinnaasoq arlaatigut sanarfisassaminnik allaanerulaamik misileerusuttoq. Tassa sinaaniittut fløj overgangertillugu pulatillugu ilummut taanna misileqattaaramikku. Ivalu tassani iluatseqattaarpaa. Rosa screeningimik taasartagaat. Arlaatigut taanna immaqa misileqqinniarpaat takussavarput. Aamma soorunami Islandimiut sungiusaasui misilittagartupput kalaallit iluatsitsiffigisaqattaagaanni aamma sisamanngormat unammineranni takuarput. Naleqqussapallattarput aamma. Sungiusaasut imminnut akisaqattaannikuugamik sisamanngorpat Jakob Larsen siulliulluni team timeouterpoq. Ippassaani minutsit 10 ingerlareeriinnartut team timeouternikuupput. Maanna minutsit 13-inngulersullu team timeout siullerpivoq. Kalaallit arfineq-marloraaqqapput, Island arfinileraartoq. Andrea Heilmann isertitsivoq. Iluatsilluarpaa una Andrea ilumut pulasuusaariarluni uteqqippoq ingerlaannaq. Taamaasillutik islandermiut assersuisui pakasarlugit. Tassa taanna soorlumi team timeoutimi eqqartugaasa ilagisimassagaa aamma. Kalaallit arfineq-pingasoraarput, Islandimiut arfinileraartut. Sjá hvort að einhverjir af hinum grænlensku myndu pluma sig í Ólafsdeildinni. Hvað veit maður? Það er Allaangajaapput. Suutuarpiaaniit Islandimiut isertitsipput arfineq-marloraarlutik. Kalaallit arfineq-pingasoraartut minutsit 14-ingajaat ingerlareersut muminnissaq sioqqullunga arsarneranni. Islandimiut allanngueqqilaarput assersuinerminni 5-1-imi taasartagaat siuartingaatsiarlugu arlaannik pakasaaniarsarivoq aana. Tanja Christiansen maannakkut isersimaqataavoq nummer 7. Ippassaani isersimagunanngilaq. Aamma sukkalluinnartuugami misilittaartusaleruttorluni qanoq takutitsiumaarnersoq aamma pissanganarpoq. Pakasaalluarami. Suu. Akornusersuinertik taanna iluatsippaat, tassuuna tamarmik arfineq-pingasoraarput. Kingullermi Islandi aamma taanna 5-1-imi siuaqqanertik aamma iluatsillattaarpaat, sivikitsuinnarmik kisiat atoramikku. Minutsit 15-ingajalluinnaat ingerlareerput muminnissaq sioqqullunga arsarneranni. Aila Bibi Knudsen nummer 8 kiatilik taaka isuanut inissikkiartorpoq. Tanja Christiansen misiliigaluarpoq iluatsinnaguli. Sukkasuumik saassussinermikkut Islandimiut uani unamminermi siullermeerlutik målimik ataatsimik siuarsimalerput nummer 4 kiatilik Astildur Juna Thorhallsdóttir. Uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Arlaatigut isumaqatigiis- Sivittulaalerpoq Andrea Hallmann team timeout kinguninnguit isertitsivoq. Kisianni maanna iluatsinniarnera sivittuleriartorpoq. Nadia Lundberg aamma målimiittuusup asserluarlugu periarfissarujussuugaluarpoq. Målimiittuup aamma aallartilluarpoq. Suu, Island. Imminnut unammipput Nivi Fly aamma Islandimiut målimiittuat. Qujanartumik Islandimiut tunioraannartik uani iluatsinngilaat. Islandimiut Sif Hallgrímsdóttir nummer 16 kiatilik uani unamminermi isersimaqqaartippaat. Ippassaani isersimaqqaartoq paarlattaaqqaarallarluni. Hvort sem um er að ræða Nivi númer 15, Katrín númer 14 á miðjunni hjá grænlensku, Áilu Bíbí. Boltinn núna kemur. Aila Bibi Knudsen isertitsivoq. Stekkur upp, skorar. Taannaannguatsiarpoq inersimasuvit nunanut allanut unammisartunut peqataanermini isertitaa siulleq. Taamaassimassaaq. Qutsasortoqarnerluni. Tassa måleriallaqqittarpoq sakkortuumik. Taamaasilluni tamarmik qulingiluaraarput. Una sukkasarpoq. Saamittaat. Sara Lise Fróðadóttir isertitsimmat Island quleraarpoq, kalaallit qulingiluaraartut. Minutsit 18-issaat maannakkut ingerlavoq. Muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Aila Bibi aamma bakkimiitillugu misilikkusunnarsinnaagaluarpoq. Suu. Sakkortusarami assut måleriartarnera. Una 3 meteri pulaffigeqqaanngikkaluarlugu sakkortusasaa naammarujukkami. Aap. Aajunalu Nivi J. Petersen isertitsimmat tamarmik quleraarlutik naligiikkallalerput. Arfineq-marlunngorlutik tunioraanneranni taarsiiniaasaarneranni Nivi J. Petersen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Uani Florisatta iluatseqattaarpaat, marluneraluartut bakki tigusaqattaaramikku. Aamma målinoqanngillat, måleriangajaavikkunarpoq aana. Aap. Marluk iluatsinngereerami immaqa nangaanerulaarpoq. Tanja Christiansen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Minutsini marlunni anisitaanermut piunneqarsinnaavoq. Kingusinaarfigilaaramiuk. Suu, aamma taama pivoq. Aili Lukassen. Minutsini marlunni anisitaagallarpoq. Tamarmik quleraaqqapput. Ivalu pia anisimammersoreerluni takanna soorluuna piareeqqilersoq. Isersimaqqinnissaminut aportaavoq. Aportaarpasikkaluarpoq. Aportaarpasikkaluarpoq. Taanna isuanniittuat assut pikkorippoq. Taamaasilluni Island aqqanileraarpoq, kalaallit quleraartut. Minutsit 19 sekundit 15 ingerlareerput. Muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Taakkalu Ivalu pia isersimaqataalerpoq. Una misileqqilerpaat Aila Bibi overgangertillugu. Óskandi fyrir Ísland að vinna boltann og vera hægt að skjóta beint yfir markið. Kemur í ljós. Tunioraannerminni arsartumi ataatsimik assersuisunik sanilliullutik ikinnerugamik taanna appakaanniarnermut akunnattuunngissutigerpasilaarpaat. Góð íslensk vörn. Nuunu Maria Lukassen isuatungaanut maannakkut isersimavoq. Áfram. Aana isertitseriarpoq, isertillugulumi Nuunu Maria Lukassen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat tamarmik aqqanileraarlutik naligiikkallalerput. Allt jafnt, 11-11. Svo við viljum hafa það. Verða jafnt núna á flestum tölum. Amerlanerunertik aana atorl. Ísland þó með frumkvæði og ólíkt því sem var í síðasta leik. Virkilega vel. Aamma iluatsippaat. Attoraluarpaa aamma Nivi. Aap. Gott að sjá hvað Island aqqaneq-marloraarpoq, kalaallit aqqanileraartut, minutsit 21-ssaat maannakkut ingerlavoq. Grænland leiddi oftar en ekki. Kalaallit siuaqqammersoqqaraluarput, 8-8-minngaanniit Island målimik ataatsimik siuallattaalaalernikuulluni. Titarnerup killinganut Nadia Lundblad. Tamatumuuna iluatsillugu marluk siuliini iluatsittanngereerlugit. Nadia Lundblad uani unamminermi isertitaa siulleq, tamarmik aqqaneq-marloraarput. Aftur virkar. Vítakast, ja, vel spilað hjá Íslandi. Titarnerup killinganiittoq sakkortuallaamik sakanneqartoq dommeri naliliivoq. Aamma Maja Motzfeldt Skovgaard straffiunngikkaluartoq. Una pisoq sioqqullugu isertinneqareerluni suli isersimavoq maannakkut straffertoqalernerani. Bergrós á línuna. Skýtur í stöngina. Iluatsinngilaa qujanartumik, aamma straffi siulleq attoqillannikuunnguatsiaraluarpaa. Suu, attoraluarpaa. Maja Motzfeldt Skovgaard. Nivi Flyve aallartilluarluni kingulliit uku annaasinngitsooqattaalaarnermini Jakob Larsenip tassani anisimammersortilaarpaa. Mie Rasmussen nummer 18-imik kiatilik maannakkut isersimaqataalerpoq. Nivi. Nivi J. Petersen. Frábært gegnumbrot. Målimiittuat assut arsarluarpoq. Suu. Hjá Ágústu Tonju. Dauðafæri, fór alveg með fótunum, virkilega frábært gegn. Ajunalu. Una sukkasarami. Island 13-eraarpoq, kalaallit aqqaneq-marloraartut. Maanna minutsit 22 sekundillu 35 ingerlareersut muminnissaq sioqqullugu. Tassa minutsit kingulliit arlalialussuit Island målimik ataatsimik siuaqqalaarpoq, kalaallit angummateqqittarlutik pisut. Sassaqattaarlutik pinerat tunioraanniarnikkut akunnattoorutigillattaavaat. Qujanartumik. Ai, Nadia Lundbladip uterisarnermigut arsaq annaaneqaraluartoq pisarilluaraluarpaa. Iluatsinngilaannarpaat. Aðeins meiri, hvað á að segja, áræðni, kraftur. Tassa kinguariit nikikkiartuaarusaarput. Nadia Lundbladikkut, Aila Bibi Knudsenikkut, Tanja Christiansenikkut ukioqqortunngillat. Una aamma periarfissatsialaagami misilittakkatigut katersilaarnissamut. Arsaq tigulluannginnamiuk qujanartumik una iluatsinngilaa. Assut kisianni aamma nuannerpoq ukua ukiukikkaluit taama sivisutigisumik arsartinneqarnera tassa misilittakkanik katersitippai massakkut. Assut nuannerpoq taavalu imminut upperinissamut aamma assut pilersitsisussaalluni. Mia Rasmussen. Aja Bibi Knudsen isertitseqqippoq. Taamaasillutik tamarmik 13-eraarlutik naligiikkallalerput. Sisamanngormat muminnermi kalaallit 14-13-imik siuaqqapput. Siuaqqaleqqinnissaminnut periarfissaqarput minutsit 25 maannakkut ingerlasoq. Muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Aamma arsaq annaaniariarlugu piareeriartupallattarput aamma isertitsinerup kingorna. Ataasiarnata takoreerparput isertitsiffigineqarnerup kingorna. Sukkasuumik saassusseriartarneq Islandimiut sakkugisassamik ilaattut sungiusareersimagaat. Siumut assut sukkasarami Islandermiut. Una assersueriaatsimi femmitsimik taasartagaanni sivitsorput taanna atugaralugu aamma iluatseqattaaramikku. Kalaallit isertitsinissaraluannut. Taamaallaat siuaqqavallaaleraangat taanna kalaallit iluatsittarpaat. Ala, suu, assersuisut attoreeraat kalaallit tigusussaammassuk. Isilaaginnarallarpaa. Ivalu Bjerg. Ivalu Bjerg uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq, kalaallit taamaasillutik målimik ataatsimik siuaqqalaalerput. 14-eraarlutik Islandimiut 13-eraartut. Aamma una iluatsinngilaat. Sakkortugaluaqaaq isertitseriartoq. Guðrun Hekla Traustason. Sakkortungaatsiartorsuarmik isertitseriaraluarpoq. Ja. Ja, 4 mínútur eftir á fyrri hálfleik hér. Nú eru þær grænlensku komnar yfir, geta tveggja marka forskot. Katrine Mikkelsen periarfissarsiorpoq. Íslensk vörn. Kisianni aamma assersuisui Islandimiut sulilluarput. Taamaappoq. Akornusiilluaqattaartorujussuupput. Þau sem, ykkar sem það muna. Aajuna. Nei, nei, línusetningin klikkaði. Nipoqqutannerani arsaq iluamik tunniulluanngitsooramiuk. Hún náði, Ástríður náði, gerði heiðarlega tilraun til. Maja Motzfeldt Skovgaard attorsimagunannginnamiuk. Taamaattumik sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsineqarput. Kalaallit 14-eraaqqapput, Islandimiut 13-eraartut. Muminnissaq qanillilluinnarpaat. Uani aana misileq. Anaami siumut assersuileraluarikkaat kalaallit. Aili Lukassen titarnerup killingani maannakkut isersimatinneqalerpoq. 30-rlutik isertitseriassapput, Ivalu Bjerg pakaatilereersoq sanimut ajanneqarmat. Straffertuusarpoq ippassaanik, kisianni imaakkajuttarpoq straffertussanngortinneqarnermi kinguneqartumi iliuuseqarfigineqartoq straffinngikkallaartarluni. Suu. Taava Nuunu Maria Lukassen maannakkut strafferluni isertitserialerpoq. Aammalumi isertillugu Nuunu Mariap uani unamminermi isertitaasa aappaat mumilivinnermi kalaallit målinik marlunnik siuaqqalaalerput, team timeoutilu Islandimiut piumasarivaat. Piffissaq sivisuinnarpoq muminnissap tungaanut. Neriuppugut mumereernermi nalunaaqutartalerlugu takutitsissut Islandimiut atuleqqissimajumaaraat aaqqissuisut ippassaani iluaqigami piffissap qanoq killiffeqarnera, qanorlu isertitsisoqarnera takusinnaallugit. Kisianni malinnaaniarsarivugut, kalaallit 15-eraaqqapput, Islandimiut 13-eraartut. Mumilivipput. Muminnermi kinguaqqavallaannginnissaq. Ajornanngippat qanillinerisimanissaat Islandimiut eqqartorsinnaalluarpaat. Illuani aamma kalaallit eqqartuipallapput, ukua isersimasuusut aamma allannguuteqarnikuummata arsartumik periutsit assigiinngittarmata uku isersimaqatigiit qanoq iliuuseqarsinnaanerat eqqartorneqartut ilagisinnaalluarpaat. Islandimiut femmitsimik assersuinera assut sassasittarpoq, taamaattoq ukua bakkerisagut qeqqata tungaanut saassussinerusarsinnaagunaraluarput. Ammarujussuartarami taamaalileraanni. Uani takulaassavarput målmandertik aniseqqissimagunarpaat. Aap. Skot í stangirnar, Gunnar Nagla. Leslie Holt, gengur ekki. Kalaallit iluatseqattaarpaat taanna. Aap. Fløjitik aggressiviutillugit. Aamma una periarfissaviunnginnami. Utaqqikatajuissuseq uani atorpianngimmassuk qujanaannarpoq. Tungitsinni isigalugu. Uani aamma misilittaasut Islandimiut sungiusaasut aamma takoqqipparput. Team timeout kingorna 6-0-imut assersueriaatsimut uterpipput. Femmitsimiikkunnaarlutik. Andrea Heilmann isuata tungaanukartuusara, qeqqata tungaanukartuusariarluni uteqqippoq. Mia. Mia Ida Rasmussen. Straffitut soorlu sikkangajakkaluartoq. Tigummineqangaatsiarami appakaannermini. Una sukkasarpoq assorsuaq. Appakaalluarpoq. Dagmar Guðs Pálsdóttir. Tassalu uani. Island 14-eraarpoq. Kalaallit 15-eraartut. Una paasiuminaatsilaarpara illuani 2 minutsinngeriarlugu uani aappaani uagut kalaallit 2 minutsimik anisippaa. Minutsi ataasiinnanngorpoq muminnissamut, kalaallit arsartumik ataatsimik amerlanerulaarput. Una tunniussinerliorneq dommerip tallimanik kivitsiarnerani kinguneqarsinnaavoq. Þessi riðlar sóknarleik þeirra grænlensku. Hér er sendingar, hér meira hik, minnkar flæði. Og vörn færeysku, grænlensku, afsakið, ná. Dommerip tallimanik kivereerpaa. Lítið um að vera, kemur. Ivalu Bjerre. Gott skot. Aamma iluatsingajavikkaluarpaa, kisianni Islandimiut målimiittugissaarput. Vel gert. Målit minutsiujunnaartoq muminnissamut. Målimik ataatsimik kinguaqqalaarpoq, Island 14-eraarluni kalaallit 15-eraartut. Qanormita iliuuseqarniarpat. Silarnoorup killinganut aamma tamarmik 15-eraaqqangallalerlutik. Islandimiut isertitsipput. Jafna allt jafnt inn í hálfleik, 15-15. Tassa taamaasilluni. Muminnermi tamarmik 15-eraarput, ippassaani muminnermi kalaallit 14-eraaqqallutik siuaqqapput, Islandimiut 13-eraartut. Kalaallit unamminerup aallartinneraniit siuaqqapput, 8-8-miilli Islandimiut målimik ataatsimik siuaqqalaaleqattaarlutik. Taava 13-13-imut killinnerup kingorna kalaallit målimik ataatsimik siuaqqalaaqattaarput, allaammi 15-13-imut målinik marlunnik siuaqqaleraluarlutik. Tassuuna maanna minutsit qulit qalaqutigiikkallassapput, minutsit 30 kingulliit aallartileriarpata Reykjavikimi timersortarfimmi kalaallit Islandimiullu U20-ni nunalluunniit unammisartuisa unamminerat malinnaaffigalugu nangissavarput maanngaanniit pingaaruteqarluta.